o le uiga o upu, taga ma faaleoga, ma ua tatala nei i e o lo o taulamua i lenei mafutaga latou te faasalalau mo e moomia. E lasi vaega ua oo i ai lau sailiiliga, ma e aofia ai tala o le vavau, tala faasolopito, le tu ma le aga faapea ai ma le ola maloloina o le mafaufau. E maeu le faatupu manatu o felafolafoaiga o taofi e mafua mai pepa nei o lo o taua i luga. O nisi o fesili ua tulai mai ai le faaluafesasi o le mafaufau. O le gagana Samoa e momoli mai i ni faaupuga e afeifei, e taamilo ma e tau matemate. Ma o le fesili e tu mai mai, e i ai se mea e afaina ai le mau faa-Samoa i le naunautai ina ia molia i ni upu tuusao i se gagana manino ma le maoti ia le mau? E tele uiga e avanoa i upu taumatemate i faamatalaga afei ma faatamilo. E faaitiitia le avanoa lenei pe afai o le a molia i le gagana tumaoti po o utu, po o upu tuusao. Faamata ua soona taofiofi ai le saolotoga o le gagana ma uiga e ono maua mai faaupuga taumatemate po o faaupuga tauafeifei. Faamata ua faatulai atu se lauvae e, e tapulaa ai le avanoa e saili mai ai ni uiga se tele i le gagana tuusao. Faapefea le telosia le gagana taumatemate afeifei faataamilo ona aafia ai le ola maloloina o le mafaufau po o le ola afaina o le mafaufau. O le gagana taumatemate afeifei taamilo o se vaega faavae lea o le mau faalelotu o Samoa ae le i taunuu mai le talalelei. Auā foi e soofau le mau lagolago ma le mau tetee i le talitonuga faalelotu a Samoa ae le i taunuu mai le talalelei. E laufetoai le faamatalaga o le foafoaga o le lalolagi ma le tagata i le mau faa-Samoa. A ua le avea le laufetoai e faaleaogaina ai e le mau lagolago le mau tetee, auā ua mafai ona soofau talu ai le tele o avanoa e faauigaina ai upu i le tala afei, i le tala taumatemate, i le tala taamilo. I le fua a le mau faa-Samoa, ua sopo tuaoi ia Sagato Akusitino ma Aquinas i le matafaioi a le Atua. E mafua ona ua taumafai e tamau ia le tuluiga o le faatuatua. E le mafai e se isi ona tamau le tuluiga o le faatuatua, aua o le matafaioi lea a le Atua. O le matafaioi faapitoa i le Atua. Pau le mea e mafai e le tagata, o le faailo. O le matafaioi a le Atua, o le tamau. O se tasi o faafitauli o le mafaufau ua feagai ma o tatou tagata, o le taumafai lea ina soosoo le Atua, le agasala ma le togisala. O se tasi o au paaga sa ia faamalamalama mai ia te au le eseesega o Katoliko i Matu ma Katoliko i Saute o Europa i se faaupuga faapenei. O le Katoliko i Matu, e ola poloaiina ia faatonu e le Tulafono le olaga i aso uma. O le Katoliko mai Saute, e ola poloaiina ia taumafai. O le tausoosooga o le tuaoi o le faatonu ma le taumafai, ua vesi ai mafaufau o isi, ma ua oo lava ina faoa le ola maloloina o le mafaufau. E te maua mai le mau faalelotu a Samoa i se vaaiga i le faafeagai ai o le tagata ma le Atua. Na usugafa le Atua ona maua lea o le tagata. O le Atua e le o se isi o nofo mamao mai luga ma fai ni poloaiga matautia. O ia o se tasi o le loto i fale o le aiga, ma e mafana le mafutaga. O le lagi o se vaega o le fanua ma le fale o le aiga, o lo o faatali mai ai le muamalaga. Faalua fesasi o le mafaufau. O le, taula, o le tala taumatemate a feifei faataamilo o tala faatusa o ni auupega e faia ai le faauigaina o upu. E avanoa ai ona ave le faamuamua i le va tapuia, i le tapu ma le sa. O le mau faasaienisi e ave le faamuamua i upu tautino ma molimau faavaea, ma e au ina afaina ai le matagofie, le vatapuia, le sa ma le saolotoga e faalauaitele ai le mafaufau. E ao ona i ai se malamalamaaga po o le a tonu lava le mea e faasino i ai le upu afei, po o le faamatalaga taumatemate ina ia ofi i lagona ma mafaufau o le autalavou ina ia faatupuina ai le naunau e faasoa atu lena malamalama i tupulaga e mulimuli mai ia i latou. O isi taimi e faitoai le faamalamalamaga aua o le mau faa-Samoa e le i fuafuaina e faamatala auiliili. O le agaga o le mau faa-Samoa, tau ina faamataali, ona mamate lea o tagata, ina ia faapopoa ma faamataai le mafaufau. O le faamoemoe, ina ia tatala le avanoa mo ni faauigaina se tele o se valaau ina ia faasoa mai, ae le ina e tamau tapulaa o le faaaliga a taofi. O se vaega autu o le faafeagai ai o tagata le gagana taumatemate. E le faaaloalo pe tufanua ia upu tuusao, aua e ono faamanualia ai taofi o tagata. O faamatalaga taumatemate ma afeifei e puipui malu i le va fealoaloai, aemaise i le tu ma le aga e ave le faamuamua i le ava fatafata, i le va feagai ai o le tagata ma le aiga ma le nuu. O le luitau sili mo e o lo o gafa ma le galuega o le ola maloloina o le mafaufau, o le taumafai lea ona soosoo le tu ma le aga e momoli i upu ma le gagana afeifei ma le taumatemate ma le aga faasaienisi ia tamau uiga o upu. Fealoaloai. O le faaaloalo o le alo atu, alo mai. E tutusa lava ma le uiga o le upu ava fatafata, po o le faafeagai ai o le fatafata ma le fatafata. Afai ua to i lalo po ua faalumalumaina se tasi o fatafata, o lona uiga ua le mafai ona faatino le ava fatafata, auā ua le o se faafeagaiga tutusa. O le alofa ma le faaaloalo, o ni vaega autu ia o le tu ma le aga faa-Samoa, ma e puipui e le gagana e malu ai le fatafata ina ia ina ia maualafia le ava fatafata po o le alo atu ma le alo mai. O le uiga o le fatafata, e agai lou mafaufau i lou aiga ma lau paaga, le susuga a Fele Notise, e ili tata i le fesili, o le a lou taofi? Fai mai a ia, o se fesili e tofotofo, toe isuisu. Auā a tali le fesili, e ao ona muai fesili, o le a le taofi o lou tinā? O le a le taofi o lou tamā? O le a le taofi o lou aiga? O le a le taofi o lou nuu? Auā ina ia aualā ona tali le fesili o le a lou taofi, e ao ona faautagia le taofi o lona aiga, le taofi o lona nuu ma lona taofi, ona mafai lea ona tali le fesili. E faapea foi ia te au, auā e ao ona ou faautagia le taofi o lou tinā, le taofi o lou tamā, le taofi o lou aiga, ma le taofi o lou nuu. Ma e ao ona ou faautagia le taofi o e ola faapea ai e ua oti. Auā o le fatafata e le faasino faapitoa i le tagata e toatasi, ma lona lotoifale, ma lona afeafe, pei o le mau faapapalagi. O le fatafata e aofia ai le aiga, le nuu, ma matua, ma e o lagomau mai tia. O tagata na faafailele mai i le tu ma le aga a Samoa, e teitei vale i upu soai, upu tuusao a le gagana Peretania. Ma a e talanoa faafinau i le gagana lea, ua afaina le ava fatafata e ono vesia ai le mafaufau. Ma afai e faaauau i le siosiomaga o Niu Sila mo le toatele o e la e aumau Niu Sila, le vesia o le mafaufau e au ina afaina le ola maloloina o le mafaufau. O se mea taugata i le fua faa-Samoa le afaina o le ava fatafata. E matuā faatigā i le mafaufau ma elieli faapei o se ma'i lata paia. Fesootaiga. A ou nofo aoga i Niu Sila, sa matau o le gagana Maori sa tautala ai tagata e foliga mai o se gagana a ni tagata ua faoa le tofi ma ua sola le faamoemoe. A faatusatusa la le gagana lenā ma le gagana Maori lea ua faasalalau mai nei ona po i le TV, leitio ma le malae, e matuā vala. O le gagana Maori lea e tautala ai tagata i nei ona po, o le gagana a tagata o lo o mau le toavae, e malamalama i lo latou faasinomaga, ma o lo o iloa le sini o lo o taulai i ai. A faatusatusa la le gagana Maori ma le gagana Samoa o nei ona po, le molimoli mai e le TV Samoa, e au ina misimisi ma faanoanoa. E le mafua le faamatalaga ona o le faaleoga o le gagana, auā ua i ai nei le faaleoga a Aukilani i le gagana Samoa, ma o lo o faalai i le pese, i le solo, i le koniseti, i le faleaitu. E ao ona o tatou patipatia lea mea o se laasaga alualu i luma. E leai ma se vaega o lenei faamatalaga e faaloto vaivai ai tama fanau o lo o aumau i nuu i fafo atu o Samoa i lo latou taumafai ina ia maua le gagana Samoa. E ao ona tatou tulei ma uunai ina ia faaauau lenei taumafai. O ai tonu la e faasino i ai le faanoanoa? E faasino i le TV Samoa ona o le toamaga i le gagana Peretania, tainane o la i ai upu i le gagana Samoa e agavaa e momoli ai le feau. Ma ua foliga mai o le gagana Peretania o se tootoo e tau tootoo ai le gagana Samoa. Foliga o le gagana Samoa ua matua mai. O le a avea le gagana Peretania o le tootoo ma tootoo le gagana Samoa, e le o se molimau lea o le agai i luma o le gagana Samoa. O le molimau o le vaivai ma le faavaivaia o le gagana Samoa. E uso lava le sola o le faatuatua i le gagana ma le sola o le faatuatua i le tu ma le aga ma le faasinomaga. Faapefea ona maua le faasinoala pe afai o le a faoa le tu ma le aga ma le gagana? Pei ona fai mai Chesterton, o le mafuaaga e tatala ai le gutu tulou, faapei ona tatala le mafaufau ina ia mapuni i le mea anoa. So o se tagata e ao ona tulai mai i le faavae anoa. O le a lea? O le tu ma le aga ma le faasinomaga e mautū ma mausali. Soosooga o tu ma aga. Ina ua amata na usu le e le aulakapia Afelika i Saute le vii fou o le Malo e aofia ai ma le Sousa, o se tasi o gagana a tagata uli o Afelika, na mataina le aga a tama taalo ma le aumaimoa, le aumaimoa. Toetoe a a leai se faaleoga pe a oo i le vaega lea e molia i le gagana sosa. Nei, ua leo lagona tama taalo ma le aumaimoa pe a usu le sosa. Faatusatusa la i le usuga i le All Blacks ma le aumaimoa o le vii o Niu Sila i le gagana Maori. E foliga mai e i ai se mea la e faatalatala pe faalavelave i le faaleoga a tagata. O le lakapi tai pei o isi taaloga, o se molimau i le faautauta ma le lototele o le tagata. A e vaai nei i se taaloga faava o Malo, e mumu falo ma taufao le Malo, o se tofotofoga o le mafaufau ma le loto. Afai o se tofotofoga o le loto, po o le a le mea e tau mai i le amata o le taaloga i se vii, pei e faitoai. Atonu e tuuaina e nisi le susuga a Fele Notise ma au nei e taetaealuga ia o mataofi. Pe faavaea lea tuuaina pe leai, ae o le mea o lea e taumafai ia faaosofia le lagona o le tagata Samoa, ina ia malamalama i le mafuaaga e fai ai e le Samoa se mea, pe le faia ai foi. E ao ona nofoilo e amata mai le tali o le fesili i le taofi o le tinā, le taofi o le tinā, o le tamā, le aiga ma le nuu. E ao ona iloa mea nei e fesoasoani i le soosooga o tu ma aga a tagata. E lē mafai ona maua le soosooga lenei pe afai e amata i se vii e faitoai, po ona ua sola le faatuatua i le tu ma le aga ma le faasinomaga. O le faafoeina o le ola maloloina o le mafaufau, tai pei lava o le tu ma le aga ma le faasinomaga. E lē mafai ona agai i luma pe a faitoai le galuega, po ua faaitiitia le faatuatua. Fagogo, mama, ava. O ni ata faale-mafaufau e fesootai ai tupulaga. Fagogo ma le mama. O le fagogo, o le tala lea e sufi ai le fanau ae le i momoe i le po. E faafoliga e faigofie ae le faigofie, aua o se tasi lea vaega autu o le mau faa-Samoa ma le faafaileleiina o fanau. O tala o le vavau, o tala faasolopito, o le faasinomaga, o le mau faalelotu, faalenuu, faaleaiga, faalemalo, faapea ai ma le gagana. O le auala lea sa fafaga ma tausi ai fanau i le mau faa-Samoa. O se mala e faatupu i fale le mou po o le maui o le fagogo. Auā o le fagogo, o le avanoa taua lea e aleana ai le aumatutua ma fanau. E faamatala ai le iloa, le fua ma le mau faa-Samoa. Ua avea le ma feiloaiga ma Professor Richard Moyle o Auckland University, ua fai ma fagufagu i le taua o matua ma le fagogo. Te i lava ua oo ma talanoaga i fagogo, ona fesili mai lea o le alii Polofesa, pe ou te fia faalogo i se CD o fagogo. Ona ia tā mai lea o le CD, ua segia le mauli, ma ua loi matā. Ona o lo o tautala mai le CD, ia faaninimo o se tasi o tinā sa auina i ai au e lou tamā. I le toe faalogo atu o tala mai le fagogo, tagi le fagogo, e foliga ua maluia. Ua le gata o se faamanatu o le fagogo ma le aumatutua, ua le gata o se leo o fatia ua alu o lo o tautala mai i lenei vaitau, ae o le lagona faavauvau. o se mea sa avea ma fatu o le olaga o tagata Samoa ua mou atu, ua tafea i le au ma sola ma le matagi. A o mafi le fagogo, e le faatonutonu le fanau e le tifaga, e le TV, e le leitio, e le vitio, sa faatonutonu e le leo matua. Sa faatonutonu e le mama, e faatulaga mai i le alofilima seia oo mai i le tulilima. E mafua ai le muagagana faa-Samoa, e ai le tagata i le mama a lona matua. O lona uiga, e fafaga ma faatonu oe e le mama a lou matua. O le muafetalaiga e ai lava le tagata i le mama a lona matua, e faamatala ai le anoa o le feau a le fagogo, o le fanau e ai i le mama a lona matua. O matua e faatino i le i le aumatutua o le aiga. O le latou matafaioi, o le faafaailele lea o le fanau i tala o le olaga tauivi, i le fua faa-Samoa, i le alofa ma le faasinoala mo le lumanai. O le mama o le meaai e fafaga ai le tino ma le agaga o le fanau. E mama e le matua meaai ona lomi lea pei o ni tamai potoi, ona faatulaga lea i le alofilima seia oo mai i le tulilima. Ona omai lea o fanau ua faasolo ai ia potoi. O le faiga lea sa vavae ai fanau mai le susu o lo latou tinā. O le mama, e le na o meaai ona e i ai lona itu faaleagaga, auā o le mamaina o ai e faasoa ma foai lona mana. O le mamaina ai e faasoa ma foai lona mana i le mama. Pei lava o le aumaga o le ava faatupu, latou te mama le ava. Po o le tulati e feula lana faamanuiaga i le o le a sui tulaga ma faapea atu, ia faagaganaina oe e le Atua fetalai. A feula le faamanuiaga, o lo o faasoa ma foai atu ai le mama, le mana. O le mama e fafaga ai le itu faaleagaga, le itu faaletino, le itu faalemafaufau. Tai pei lava o le fagogo, ona o lea e foai ma faasoa i le agaga, i le tino, i le mafaufau. O le mama ma le fagogo, o le foai ma le faasoa mai i le tasi augatupulaga i le isi augatupulaga. O le auala lea e momoli ai le mana ma le feau mai lea tupulaga i le isi tupulaga. Faapefea ona lagona e tupulaga o lo o i lalo vaoa le uiga o upu, ai lava le tagata ia i le mama a lona matua? Faapefea ona faasoa le tu ma le aga, le mau ma le fua, le gagana, moomooga ma faanaunauga mai le tasi tupulaga i le isi tupulaga? Faapefea ona faamalamalama i tupulaga o lo o i lalo vaoa le matafaioi a le aumatutua e faafailele fanau? E te iloa e na faafaileleina au i le faaleoga asau, auā o e na tausia au ma faamatalaina fagogo, o tamaitai o lou aiga mai Asau. O le mafuaaga lea o le fagogo ma le faaleoga asau o lo o lotolotoi i le tafue o lou mafaufau. Ava, sa lauga taiala i le family, sa ou lauga taiala i le Family Start National Forum i Porirua. Na amata le polokalame i le ava. Sa i ai lou polopolega pe sea se finagalo o le o e le o ni Samoa sa auai i le mafutaga, po o faapea i latou o ni suega mamalu, po o ni tifiga e faamaluia tagata. Aua e ganea le ava pe afai e oo ane i le lagona o tagata, o lea e faasoa mai le tu ma le aga, le tala faasolopito, le fua ma le mau, ma le faautaga alualu mamao. Afai e leai se lagona o lea e faasoa mai le feau, pe faasinoesea ai nisi, pe seu masalomia le agaga e mafua ai ona fai le ava, e maumau le ava. E pei o le suagaipo i Falealupo, e saele fua. Sa iloga ona faagaeetia le agaga, ona i lauga taumavae o le mafutaga, toetoe lava e leai se isi e le tautala i le ootia o le agaga i le ava. O le ava, o le tu ma le aga, ae le ganea le ava ona o taga ma aga, po ona o le soloava. E ganea ona o le faasoa mai o le tala i le vavau, le tala faasolopito, i le lagona ma le agaga i loto ma mafaufau o e auai, o e taumafa i le ava, le aumaga, le faasoa ma le tautu ma le taupou e paluina le ava. O le ava e fesootai ai e ola ma e feoti. O le ava o se molimau aliali lea o le faasoa. A e inu le ava, o lo o e talia le faasoa mai tala o le vavau, mai Atua na uluai foai le ava i tagata. O le feau taua o le ava, o le feau faaauau. Ma o le mafuaaga lea o le mua fetalaiga, sua le ava ae toto le ata, ona o le feau faaauau. Tatou te faitaulaga foi i le Atua mai le ava i lo tatou faapea, ua mai vai ae sua malie ava i le alofa o le Atua. O upu amata o le ava, usi le ava faasoasoa, ae tulai se soli tamalii ma tulafale. O lona uiga, e mafai ona tu le tagata i totonu o le alofisa o tamalii ma tulafale ma soli tapu o le alofi, ona o le ava o le meaalofa mai le Atua. Aua o le ava o lo o sula ai tala o le vavau, tala faasolopito, le mau ma le fua, le faautaga alualu mamao ma le alofa. O lo o i ai i totonu o le sauniga se feau e le faapitoa iā Samoa ma le Pasefika, se feau faaauau e tautala mai i le loto ma le agaga o le tagata mai le Pasefika, i Samoa, i Maori, i le papalagi. O le feau e sula ma faasalalau ai le mau ma le fua, ma o le mau ma le fua e le faapitoa iā Samoa po o se atunuu. O le mau ma le fua e faasoa i le lalolagi. E le pine e oo lava i le ava ua aafia i polokiki ma e le maalofia le nunu ma le faaluafesasi. Ma o le ala lea e faagaeetia le agaga i se sauniga o le ava e tausisia le agaga faavae o le faasoa o le alofa, le faamaoni, le faaaloalo, le fiafia ma le faafetai. Suega o le paleni o mea, faugagana, pikipiki hama, vaevae manava. O le faugagana, pei lava o le fagogo e afua mai i le tala o le vavau ma le tala faasolopito. O le faugagana, o le fau e tautala i tala o le vavau na togia e Atua le fau e momoli mai ai le feau. O le fau o se laau tatele, ae na togia e Atua e fai ma o latou fofoga. E taua le fau i le faugafale. E molimauina i upu nei, soofau, ua se fau e ta'i. Auā foi e mafai ona mimilo le fau ina ia ausia le tulaga lapotopoto o le fale. O le a le mea e tau mai e le ata faalemafaufau? E i ai le feau taua e maua mai i le mau faa-Samoa, i le va tapuia o le tagata ma le Atua, i le tala i le faugagana, ua togia le fau e fai ma fofoga o le Atua, e fofogaina le feau faaleagaga, le feau faaletino, ma le feau faalemafaufau. Ae o le fesili, e faapefea ona e iloa le ave feau? Ma e faapefea ona e faauiga le feau? Se i fai sina tala faalauaitele ai le faugagana. Na aumai le i le mafutaga i Politua lo'u pasese business class ou te malaga atu ai mai Apia i Ueligitone. Na ou taunuu atu i le taeao o le Aso Lulu toe 12 i le 9, ae fai mai le teine ua misi lo'u vaalele i Ueligitone, ma e ao ona ou faatali i le 2 itula faatoa maua ai le isi avanoa i Ueligitone. Ou te masani i faafitauli faapenei, aua o au e malaga soo. E mafai ona ou tagi alao, faamolemole e mafai ona ou tulia le vaalele. E le gata i lea, o lo o faatalia au e se tasi i le malae vaalele i Wellington. Peitai ua olo le fua ma ua le faatautee. E le gata i lea, tainane o le pasese business class, ae toe 2 itula alu le vaalele, ae ua ave au i le nofoa 15. E mafai foi ona ou faamea, ae ui o lea, ua olo lava le fua. A ou savali ese mai le laulau, ae mafetaui ma Peter Sharples, o se uo mafana ua leva ona ma le feiloai. Ua ia nofo aumai le pepa e ulu ai le Kolu Club ma tauamoa au ma te o i le Kolu Club. Na ou talia le valaau. Pe a ma le 2 itula o ma mafuta. E maeu le faatupu manatu i le faatalatalanoa i le ituaiga tagata e i ai Peter Sharples. Ina ua ou alu atu i le vaalele, ona ou alu lea i le nofoa 15, ma ua ou nofo i tafatafa o ni tamaitai o le aiga o Puketapu mai Lower Hutt. Sa fai le latou faaaliga meataulima i Aukilani, faapea ai ma isi atunuu i fafo atu o Niu Sila. E maeu le talanoa malia o nei tamaitai i meataulima, i le tu ma le aga Maori, ma latou faaaliga sa fai i Sepania. E foliga mai i la matou feiloaiga ma Pita ma tamaitai o le aiga o Puketapu, o lo o tautala mai le fau ia te au. O le aoga mai lenei tala, aua le soona ilitata i le amio e foliga mai e le popoi ma le faaaloalo. Aua e te le mailoa avanoa ua filifilia e le Atua e momoli mai ai lana feau ia te oe. E sili le faaaoga o le avanoa ua maua i lo le pulu naunau e faamisa pe faafinau i se amio po o se faiga e foliga mai e le talafeagai. Ia, o le a taualuga lau faamatalaga. Piki piki hama, vaevae manava. Mai vaalele i Paopao. Ou te loto ina tatala le tatou sailiga ina aofia ai ma o tatou uso mai Toga. Piki piki hama vaevae manava o se muafetalaiga i le gagana Toga, ma e na aoao mai e la'u uo pele o Aisea Moala. E ono faaliliuina i le gagana Samoa e piipii ama vaevae manava. Hama i le gagana Toga o le ama i le gagana Samoa, ama o le paopao. Pikipiki i le gagana Toga o le piipii i le gagana Samoa. I le gagana Toga faapea ai ma le gagana Samoa, o le hama po o le ama e faasino i le tofa taofiofi po o le paleni o mea. Aua a malosi le galu, pe malosi foi le gaioi a se tagata po o ni tagata i totonu o le paopao, e vave lava ona pipii le tautai i le ama, aua ne i, aua ne i mea ane ua sae le paopao. Ina ia saogalemu le vaa, e faamoemoe i le taotao mai e le ama. Tai pei lava le paopao o le faautaga lelei, e manaomia le taofiofi po o le taotao o le ama. E tutusa le uiga o upu vaevae manava i le gagana Toga ma le gagana Samoa. O le vaevae, o le tufa, po o le faasoa, o le manava, o le laualo vaeatu. Manava, manava, tutusa le sipela ae eseese le faaleoga. O le faaulu atu lea o le ea i le gutu po o le isu. Manava ma le manava, o ni upu o le mau faavae o le tu ma le aga a Toga ma Samoa. E mafua ona mau faavae le upu manava, e le ona o le ofuofu e tali ai ai, ae ona o le afuafu e afua mai ai le ola. Pei ona fai mai le gagana Samoa, o le manava lea na e ifo mai ai. E mafua ona mau faavae le manava, ona o le, o le manava, ona o le ea lea e momoli atu ai le faamanuiaga. Pei o le faamanuiaga a le tulati i le o le a sui tulaga, e feula ma fai atu, ia faagaganaina oe e le Atua fetalai. O le vaevae manava e faasino i le tuluiga o le tufa po o le faasoa. E faasoa mai e le tinā le ola i lana tama, ona ua vavae lona manava e maua ai lana tama. Ma o le mafuaaga lea o le gagana maualalo e faasino e le fanau, tulou, o gaau. Fai mai Aisea Moala, o le muafetalaiga pikipiki hama vaevae manava, o le mau faavae lea o talitonuga Polinisia, auā o le paleni o le faasoa o le ola ma le alofa. Ina ia o tatou maua le paleni o le tufa ma le faasoa o le ola ma le alofa, e ao ona o tatou feula ma manava se ola i a tatou feau ma galuega tauave. O lo o taua e nisi le lofia i faalavelave faa-Samoa. Fai mai e mafua le faafitauli o le faatautala ma le soona fai. Atili ona ua le manino le tuaoi o le faautautaga tatau ma le faatautala ma le soona fai, ona ua mailei e le faaupuga e leai se tuaoi o mea lelei. Fai mai nisi, e ao ona faatuatuanai i le fua ma le mau e faavae ai le tu ma le aga. Talu ai nei, talu ai nei mau ua fetuleni mai, ua uunaia tatou e toe fuata'i, pei ona faaalia i le pepa a lau uo mafana o Luailelupe Gana Seu Fofoa Temese ia Fepuali i le tausaga ua tuanai. O lo o faamatala ai le lape ma le faaaogasesē o le tu ma le aga. O lenei pepa e ao ona faia ma taiala i fesili po o le aganuu faamaoni po o se mea faaopoopo. Le fea le tuaoi o le faautaga tatau ma le soona fai po o le faatautala. Ae ua le avea le ioeina o le faatautala ma le soona fai e ono tuuaina ai ua lagolago i e fetuu le tu ma le aga a Samoa. Leai, e mafua ona o le faatupu manatu. Pei ona fai mai Pope Paulo talu ai nei, so o se tu ma se aga, se mau ma se fua, e moomia mai lea taimi lea taimi, le fuata'iga ma le faafouina. Faaiuga. E ao ona soofau le tatou mau ma le tatou fua ma le mau ma le fua a isi atunuu. E ao ona soofau le tatou mau ma le tatou fua ma Iunivesite ma upufai o Malo ma le Tulafono. Ae amata le tatou galuega i le, so, i le suega o le soofau i totonu o le tatou loto i fale. E ao ona o tatou asiasi ma o tatou sailiili pea, o le a le tu ma le aga, le mau ma le fua a Samoa, le tu ma le aga, le fua ma le mau a Niue, Toga, Niu Sila, ina ia o tatou iloa tonu le tuaoi o mea. E ao ona o tatou asiasi ma toe asiasi, o le a tonu le uiga o le tofi, faasinomaga, vatapuia, tofamamao, faautaga loloto. Atonu e aoga le pepa o le taeafua ma isi pepa ia ua momoli atu i le tatou ofisa e fesoasoani i la tatou sailiiliga. O lo o faaluafesasi manatu i le gana i le gagana tatou te faatalatalanoa ai. O le mea moni, e faanaunau le agaga ina ia tatou talanoa i le gagana Samoa. Ae paga lea, e toatele e le mafai ona malamalama i mataupu o lo o laga i lenei fonotaga, vagana ai le gagana Peretania. Talosia e avea mafutaga faapenei e faamautuina ai le moni lenei, e le mafai ona ati lau silasila i le gaogaosa o le fua ma le mau a Samoa, vagana e te malamalama i le gagana Samoa. Ae ao ona ou faapea atu, o le mea sili ia maua le avanoa e momoli ai le feau i lagona o tagata. Ae le tatau i lenei vaitau ona tatou laufetoai i le mataupu o le gagana, aua e i ai le mea sili atu ona taua i le gagana i le taimi lenei, o le felagolagomai lea o i tatou e lalaga la tatou pitolaau, le mataupu, le tatou pitolaau. Aua e i ai le... Afai e aualā le faamoemoe i le gagana Peretania, fai le gagana Peretania mo lenei vaitau. O le mea sili, o lea ua luagia i le aoga, le aoga taua, le aoaoina o le gagana Samoa. I le toe fuataina, e ao lava ona o tatou malamalama ma manino i le sini o le faamoemoe. O le a lea? Ina ia momoli mai i le gagana malamalama ma le manino, o le a tonu le fua ma le mau. Aua o le fua ma le mau e faamaonia ai le taua ma le anoa o le tatou galuega. Ma o le fua ma le mau e aloaia ai la tatou valaau mo se fesoasoani. E mafai ona tatou amata i le fesili, pe faamaonia le pikipiki hama vaevae manava, pe faamaonia le paleni o mea. Aua afai e le o le paleni o mea, ma e le o le pikipiki hama po o le piipiiama, o lona uiga e le o se tofa po o se faautaga lelei. Afai e le o se vaevae manava, afai e le o se tufa po o se faasoa o le alofa, o lona uiga e le se moni po o se amiotonu po o se tofa vaavaai mamao. Soifua.